seca la salsa. Y aquí en caldito todavía. No, bueno, está todo. Lo que pasa es que está una mosca vuelta al refrigerador. La salsa no está caliente, el caldo no está caliente, pero lo demás sí. Esa salsita. Cuando en la tienda, cada año compraban cohetes y de los novedosos, bonitos, ¿no? ¿Y quién crees que los estrenaban para ver si eran buenos? Control de calidad. ¿Verdad? Me gustaron. Me quedaron las niñas. Claro, le quedan las paraguayas. Lo comimos con tecuca. Mi tecuca le gustaba mucho andar en bicicleta. Una bicicleta de esas que tienen para que se cargan de frente a frente. En ese se sube. Y lo tenían un timbre,